Muy buenas YouTube, ¿cómo va? Espero que estén muy bien. Hoy vamos a regresar a jugar Subway Surfers. Espero que les guste. Y nada, también había una actualización de Subway Surfers. Y tengo un nuevo personaje. Si lo ven, compré otro, como dice, otro traje de este ninja que me gusta. Bueno, más nada que decir, empecemos. Hay una actualización que se llama Miami. Hay... Ay, qué tonto. Como se dice que hay seis hombres de rugby que podemos obtener. Con moneda creo que es el que se obtiene. Vamos. Ay, qué tonto. Ya que no tengo nada de llaves, digo. Vamos a hacer un intento. Bien, caja misteriosa, a ver si la puedo agarrar. Y la agarramos. La agarramos bien. Vamos bien, vamos bien. Bien. Tengo que conseguir las pelotas de rugby para que tenga cosas nuevas. ¡Ay! ¡Ay, Dios mío! Vamos por un tercer intento. A ver qué nos da.
Bueno, nada mal. Vamos a un tercer intento. No, no pude alcanzar. ¡Ay! Bueno, acá lo dejamos todo por acá. Bien. No olvides suscribirte y activar la campanita. Nos vemos, gente.